Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekramullah. Aziya 8 tarík Disembor 2024, roibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkan raijjor Ruáingga ókkolóre din bodin jenosaid gorát asé Mog bagiye. Mog bagi ókkol nizorgá nize zitiya kólar Nákaka 5-ore kobza goijjé hoór. Arkan raijjo Punaijón cóorót asé dé decítta ókkolóttun samor biyaram loi gorá forér mukabala. Folostinor Gázat solodde mamlaré zoldittú zoldi hól gorí zaibolla elan goijjé UN-ot asé dé Folostinor embasidore. Hóboror tofsil. Arkan raijjor bútore baki asé dé Ruáingga koumor uore din bodin Mog bagi ókkolór torfóttun becá-becí ocánti ókkol diyóre aiyédde, yiánoré Arkan raijjor bútottun Ruáingga ókkolé din bodin perecanir sáte elan gorí aiyédde. Yiánor fúañti yiána Nobembor mácor 2023 lóti Disembor 2024-or bútore becá-becí Ruáingga ókkolóre Mog bagir torfóttun mari félaiyé dé, ér bútore 6000 foijjonto Ruáingga ókkolóre Mog bagiye mari félaiyé dé, yiánoddú 170-or uore manúic ókkolóre Mog bagi ókkolór torfóttun házai félaiyé dé, yiánoddú honó husúri sára Ruáingga ókkolóre dóri dóri bondók banai raikké dé, yiánoddú Ruáinggar maiyafuain ókkolóre rep goijjé dé, yiánoddú Ruáingga ókkolóre azadir sáte solafira goittó nóde dé, yiánoddú 2 lákor uore Ruáingga ókkolóre górbar sára banaiyé dé, yiánoddú 11-or uore Ruáinggar fara ókkolóre fura lustan gorí félaiyé dé, yiánor fúañti yiána Ruáinggar thiañ fuicá ókkol, sisbis ókkolóre yó dhahaiti goijjé dé, yiánoré Arkan raijjor bútottun elan goríyoré aiccé. Ruáingga ókkolór elómdar ókkolóre yó din bodin Mog bagi ókkolór torfóttun becá-becí naforot ókkol gorí aiyédde, yiánor fúañti yiána Ruáinggar eskuliya fuain ókkolór dó Ruáinggar alem ulama ókkolór uore yó Mog bagiye becá-becí zulúm ókkol goríyoré aiyédde yó asé. Arkan raijjor bútore asé dé Mondu elahar dó Bútidongor elahar Ruáingga ókkol din bodin becá-becí ocántit asé dé, yiánor fúañti yiána Mondu mazé din bodin drum ókkol Mog bagiye mari aiyédde, íbar mazé Ruáingga ókkolór moot ókkol óiyoré aiyédde, yiánor fúañti yiána Julai mácor mazé yó becá-becí Ruáingga ókkolóre Mog bagir torfóttun drum mari mari félaiyé dé, yiánoré yó Arkan raijjor bútottun elan gorí aiyédde, yiánor fúañti yiána Ruáinggar maiyafuain ókkol becá-becí Mog bagiye rep goijjé dé, yiánoré Arkan raijjor bútottun elan goríyoré aiyér. Arkan raijjor fara ókkol becá-becí Mog bagiye lussan gorí félaiyé dé, yiánoddú gór ókkoló becá-becí báñgi suri lussan goijjé dé, lutfat gorí félaiyé dé, Ruáinggar duan ogéraré yó Mog bagiye lutfat gorí félaiyé dé, yiánoré Mondu elahattún elan gorí aiyédde, yiánor fúañti yiána 10-cánor uore Ruáinggar fara ókkolór bútore becá-becí fara ókkolóre Mog bagiye lutfat goijjé dé, yiánoré Arkan raijjor bútottun elan gorí aiyédde, yiánor fúañti yiána Julai mácor mazé nizor din Islamor Idor nomás foijjonto foitté mockil accíl dé, yiánoré yó Arkan raijjor bútottun elan goríyoré aiyér. Arkan elahat asé dé Ruáingga ókkolór uore eéngorí zulúm soledde dó dec duniyar hañsé buzáile aijjó foijjonto Ruáinggar sóiyi bisar gorí aiyédde nái dé, yiánor fúañti yiána é hotálla dec duniyait asé dé Ruáinggar ekthibis lidar ókkolóttun becá-becí báfa sinta gorí nizor koumolla sóiyi ham gorí zaibolla bóliyoré Arkan raijjor bútottun elan goríyoré aiyér. Arkan raijjor bútore asé dé Hindu, Sakma, Murung, Mog, oinno dórmor manúic ókkol sóiyi torof loi azadir sáte solafira gorí farilé yó aijjó foijjonto Ruáingga ókkol azadir sáte solafira gorí nofaredde, yiánoddú Ruáingga ókkolór uore din bodin Mog bagiye precar ókkol diyóre aiyédde, yiánoré yó Arkan raijjor bútottun elan goríyoré aiccé. Ar dhákor torfóttun Arkanor Mondu elahat asé dé Ruáingga Dong hoóde yiánoddú, Kimprang hoóde yiánoddú, Pawei Cong oddú, Puimpan Cong oddú, Kimprang oddú, Ucimprang hoóde yiánot Ruáingga 18 bosór lóti 45 bosóijja asé dé endilla Ruáingga ókkolóre Mog bagir fúañti ham goríbolla bóliyoré diya foribó hoiyóre farar ókcor umure Mog bagiye elan gorí aiccé dé, yiánoré yó Arkan raijjor bútottun elan goríyoré aiccé. Cót foijjonto Ruáingga ókkolóre Mog bagir fúañti diya foribó, Mog bagir fúañti tíyaiyóre ham gorí zaa foribó hoiyóre Mog bagiye farar ókcor umure elan goijjé dé, yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Mondu Daily News report. Mog bagi ókkolor torfóttun lamba thaim foijjonto Arkan raijjor Mondu elahat asé dé Nakaka 5 Hainnafara thaiyamoré kobza goríbolla búliyóre din bodin ham gorí aileyó ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun kobza gorí loi faijjé hoiyóre Disemboror 6 tarikor hálotor mazé hóbor ókkol nelaiyóre aiccé dé yián misá hóbor de yiánoré Arkan raijjor report mozin zana giyé dé yó asé. Militari ókkol din bodin Mog bagi ókkolor uore becá-becí hámla ókkol gorí aiyér dé thaim íbar mazé Mog bagi ókkole honó Nakaka 5oré loi faijjé dé noó. Mog bagi ókkol ehónor thaimor mazé becá-becí hóbor ókkol fóilaiyóre aiyér dé éçe bútore Nakaka 5oré kobza gorí faijjé hoódde yián misá dé yiánoré Arkan raijjor bútottun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana ehónor thaimor mazé hókumot aijjó foijjonto óñçi aiccé dé nái. Sámme zai hondilla óibo de yián hoói nofari hoiyóre yó Mondu elahar manúic ókkole elan gorí aiyér dé yiánor fúañti ana Mog bagi ókkolor zimmadar ókkolor torfóttun elan gorí aiyér dé Nakaka 5oré kobza gorí faijjé hoi tarár torfóttun omrang elan gorí aileyó sóiyi hóbor yián aijjó noó dé yiánoré Arkanor hóbor mozin zana giyé dé yó asé. Nerinzara hóboror mazé ehónor thaimor mazé Mog bagiye kobza gorí loi faijjé hoileyó Mondu Daily Newsor mazé lekí aiccé dé mozin hóbor yián misá dé yiánoró report faa giyé. Yián óiye dé Nerinzara Mondu report. Arkan raijjot bútore asé dé Punainen cóoror mazé dukkíta boni giyé dé manúic ókkolottún sámor biyaram loiyóre mukabela gorí aá foredde yiánoré elan goríyoré aiccé. Becá-becí manúic ókkol rifuji boni giyé dé ítarattún feñsara biyaramot dó, dout biyaramot dó, sámor biyaram ókkol loiyóre decítta manúic ókkolottún bosór foijjonto ódde mukabela gorí aá foredde yiánot dó thiañ fucá nái de yiánolla búli sóiyi torof loiyóre yó dabai ocúd gorí nofaredde yiánoré yó Punaijén cóorottún elan goríyoré aiccé. Dukkíta boni giyé dé éçe bútore Punaijén, Aikkaf, Ratidong cóoror manúic ókkol cámil asé dé yiánor fúañti ana sáf-faní ókkoló nofadde yiánot dó sóiyi torof loi hána wegera yó hái nofaredde yiánolla búli becíca sámor biyaram loiyóre mukabela gorí aá foredde yiánoré Punaijén cóoror decítta ókkole elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé DMG report. Folostinor Gázar mazé Israilor torfóttun becá-becí hámla ókkol gorí aiyér dé yiánolla búli Folostinor embasidar UN or mazé asé dé Riyad Monsuror torfóttun elan gorí aiccé dé joldittú joldi Israilore joldittú joldi ekcen loi zaibolla búliyóre dó Folostinor mamlaré hól gorí zaibolla búliyóre Riyad Monsuror torfóttun elan gorí aiyér dé yiánor fúañti ana Gázar mazé asé dé Kán Yunusot dó Al Masud hoóde eriya ínor mazé din bodin Israilor torfóttun hámla ókkol gorí aiyér dé ibár mazé Folostinor luksán ói aiyér dé yiánoré yó UN or embasidar Folostinor asé dé Riyad Monsuror torfóttun elan goríyoré aiccé. ICC mazé solodde mamlaré yó joldittú joldi ham sóiyi gorí gorí zaibolla búli elan gorí aiyér dé yiánor fúañti ana Israilor jinosaid ókkol Gázar maincóre gorí aiyér dé yiánoré yó Riyad Monsuror torfóttun elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Folostin report. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.